kaya na. But kita ang padang tulado. Dili lagi ko taga Balambon. Dili lagi to ako. Promise. Mukha di ko ilaron. Pit senior ninyo taga Cebu. Pit senior po, enjoy kayo if mulaag magay mo sa Cebu. Ikaw taga asa day ka Buday? Buday? Sige, fine. But dito ako. Mga kanusa. Ingnan lang ko kanusa. Basi makainumdum ko ni Sakay ko kalbo. Hala, grabe ni Cristelia. Gigaan ko 500 likes. Thank you. Hello, Aljur. Welcome sa live, Shawi. Basusog name, eh. Ay, Budi. Buday. Sorry. Nag-asa ka. Katawa mo ko niya, eh. Taga-pardor ako. Enjoy mo sinulo, guys. Ako, kagwapa ni Madulay. Thank you. Bisaya ka, day. Asa ka? Naakos koan, Cebu. Taga Cebu. Hello, lingawo. Alam kasi ka na, why? Why? Tapos ano? Wow, nay, wow. Yo na lang, yo. Gikan sa why na dako mo eh, basta. Basta, okay po. Hello, Badman. Thank you sa like, Shawi po. Hello, gets na ko gasa kadapit. Hello, Badman. Welcome. Gets na ko gasa kadapit. Feel mo gasa kadapit. Buot man yung bigo og sende. Unsa gisende ay? Akala abi mo na kukuan eh. Ilisi ko na imong username kay lagot kayo. Where are you from? I'm from Philippines. Nakas akong heart. Dapat tayo simpak ko. Simpak ko ka, Greg. Kagwapa. Hi, Beck. Kamusta ka na? Okay lang. Ilisi na lang na imongan. Aron masturyahan ako tarong. Kapoy nag-ilisi. Uy, can you speak English? Yeah, I can speak English. I can speak English. Hello, Josh. Thank you sa like. Yung my favorite sa akin si Josh. Tawag niya sa akin, Siopaw. Thank you sa 100 likes, Greg. How old are you? I'm 20 years old. Nag-school pa ka sa? Yes, nag-school pa ako. Ganun. Guys, okay ra kung bangs. Feeling niyo, pumatay ninyo, okay ra. You're welcome, Guaps. Grabe English eh. Di mo siya kasabot og kuan, Bisaya. Sa untaman, mauro na. Untag wala nila yung pangutana. Ay, kay labad kis wala ra bay multiple choice. Hello, Aksa. Welcome. Isiti ka. Wala ko nag-skwela sa Cebu City. Uy, di. Kay layo kayo.
give me an answer for all reasons. Ga para ka be kaayo. Grabe kay guys. Nga na inyo kung gilumos og compliment ron ha. Wala jud ba koy makuan ninyo. Wala jud ba koy mabaws. Gisapot na sa si Manghod. Lagi nagahilak na sa si Marias ubos. Hello, Rai. Giaway kay baw ka Australia giaway na. Kabaw na ka 15 gaway. Why so pretty? No, just ask my mother. Thank you sa jeans ni mom. Si Shang. No, hindi si Shang. Alam mo na, sino? Hello, Jalho. Naka-inlove naman yung kagandahan. Nakaka-inlove pa? Feel ko hindi. Mayang gabi, diha mama. Patay palayasin si Papa. Sige lang, nakibawra niya. Kaunsa jud ako status. Busy man good ko sa bago. Naka-business ka ron. Good luck sa imong business. God bless. Pagpalain ka ni Lord. Hindi nakakasawa tingnan. Oh, thank you. Grabe naman kayo. Hello, Divel. Shall we, everyone? Hello, Dark Prince. Hello. Sorry sa maingay background, guys. Salamat ba pa? Ikaw sa God bless you always. Yes, God bless. God bless po nimo sa imong business. Grabe yahayaw. Ina na may business. Unta ako sa Zoom. Tita, mama. Pwede mamisila niya. Makaano sa gudya. May pa kaya pinafesta dre. Ari dre kay aron hiluan tika. Are you working student or tambay? I'm a student. Narinig yung anak mo. Hindi ko yung anak. Dark Prince, hindi ko siya anak. Kapatid ko po siya. Bon CK, hello, welcome. PWD man, ay, pwede PWD. Pwede. Sa mag-business, mag-talk lang yan. Okay po. Uy, kabad, hiluan. Hiluan, Jun. Basta mamakal dari kay bawal. Kaya pala, pretty si Bana pala. Cristalia, grabe, I love you. In love ka na ba sa akin? Kaya pala. Guys, grabe, lagi mag-compliment na ko ron. PWD.